Çanakkale Savaşları. Kahramanlık destanlarının yanı sıra, yerel halkın nesilden nesile aktardığı ve Anzak askerlerinin günlüklerinde, savaş sonrası anlatılarında sıkça rastlanan, günümüze kadar gizemini koruyan esrarengiz olaylara da ev sahipliği yapmıştır. Her boyutuyla anlatmakla bitmeyecek bir yer, Gelibolu. Zira burada sadece tarih değil, nice sır perdesi de aralanmayı bekliyor. Evet, Norfolk taburunun kayboluşu, Çanakkale Savaşı'nın en ilginç ve tartışmalı olaylarından biridir. Bu olayı biraz daha detaylandıralım. 12 Ağustos 1915'te Suvla çıkarması sırasında İngiliz ordusuna bağlı 5. Norfolk taburu, diğer birliklerle birlikte tepeleri ele geçirme emri aldı. Görgü tanıklarının ifadelerine göre tabur ilerlerken yoğun bir sis bulutunun içine girdi. Bu sis bulutunun üzerinden geçtikten sonra taburdan hiçbir asker bir daha görülmedi. Yaklaşık 267 askerden oluşan bir taburun bu şekilde ortadan kaybolması büyük bir şaşkınlık yarattı. Ortaya atılan teoriler. Bu gizemli kayboluş hakkında çeşitli teoriler ortaya atılmıştır. Sis bulutu ve yön kaybı. En yaygın teorilerden biri, taburun yoğun sis nedeniyle yönünü kaybettiği ve yanlışlıkla Türk hatlarına doğru ilerleyerek esir düşmüş veya çatışmada kaybolmuş olabileceğidir. Ancak görgü tanıkları sis bulutunun oldukça belirgin ve ayrışmış olduğunu, taburun içine girdiğini ve çıkmadığını belirtiyor. Esir düşme ve imha. Bir diğer olasılık ise taburun Türk askerleri tarafından esir alınması ve savaşın kaotik ortamında akıbetlerinin belirsiz kalmasıdır. Ancak bu kadar büyük bir birliğin esir alınması ve kayıtlarının tutulmaması pek olası görülmemektedir. Ayrıca savaş sonrasında yapılan araştırmalarda tabura dair kesin bir ize rastlanmamıştır. Yoğun ateş altında kalmaları. Taburun ilerlediği bölgede yoğun Türk ateşi altında kalarak topluca imha olması da bir ihtimal olarak düşünülmüştür. Ancak bu durumda bile geride cesetler veya enkaz kalıntıları olması beklenirdi. Norfolk taburunun gizemli kayboluşu, Çanakkale Savaşı'nın karanlık ve cevapsız kalan olaylarından biri olarak tarihe geçmiştir. Olayın nedeni hakkında kesin bir bilgi olmamakla birlikte, sis bulutu ve yön kaybı teorisi en akla, yatkın açıklamalardan biri olarak kabul edilirken, sadece bölge halkı değil, İngiliz ve Anzak halkının hala inandığı bir sır perdesi olarak tarihteki yerini koruyor. Lynn News'te hayatta kalan birinden basılmış mükemmel bir makale var. Kaybolduktan sonra kayıp subaylardan hiçbirini görmedim. Bahsettiğim kulübelere yaklaştığımızda albayın seslendiğini duydum ama o zaman onu görmedim. Ondan sonra bir daha sesini duymadım. Saldırı sırasında Yüzbaşı Patrick'i görmedim. Subayların ve askerlerin içine kaybolabileceği hiçbir ormanlık görmedim ve kesinlikle onların bir ormanlığa doğru hücum ettiklerini görmedim. Aslında bildiğim kadarıyla Norfolklular hücum etmedi. Subayların ve askerlerin nasıl kaybolduğu hakkında kesinlikle hiçbir şey bilmiyorum. Başlangıçta diğerleri gibi şimdi kayıp olduğu bildirilen subayların ve askerlerin diğer siperlere döndüğünü düşündüm ama sonra bunun böyle olmadığını anladım. Onlar hakkında çok soruşturdum ama tek öğrenebildiğim kayboldukları, yok olduklarıydı. Tek çıkarımımız çok ileri gitmiş, yakalanmış ve savaş esiri olmuş olmalarıydı. Bazı adamların öldürüldüğünü ve bazılarının yaralandığını biliyorduk. Bu yüzden diğerlerinin düşman tarafından yakalanmış olması hiç de olasılık dışı görünmüyordu. Eve gelene kadar Norfolkluların bir ormanlığa hücum ettiğine dair hiçbir haber duymadım. Sidney Pooley, 1-5 Norfolk alayı. Birinci Dünya Savaşı'ndaki sayısız çatışmada olduğu gibi, o gün düşen adamların cesetleri bir defin mangasının lüksüne sahip değildi. Aslında 1919'da taburun rahibi, Pierpont Edwards onları bulup o sırada bildirene kadar düştükleri yerde yattılar. Norfolkluları bulduk. Toplam 180 kişiydiler. 122 Norfolk ve birkaç Hants ve Suffolk ile ki 4 Cheshire'lı. Sadece ikisini teşhis edebildik. Erler Barnaby ve Carter. Yaklaşık 1 mil karelik bir alana yayılmışlardı. Türk ön cephesinin en az 800 yarda gerisindeydiler. Birçoğu
Belli ki bir çiftlikte öldürülmüştü. Çünkü oranın sahibi olan yerel bir Türk bize geri döndüğünde çiftliği İngiliz askerlerinin çürüyen cesetleriyle kaplı bulduğunu ve onları küçük bir vadiye attığını söyledi. Bütün bunlar en başından beri olan teoriyi, yani çok ileri gitmediklerini, ancak çiftliğe girenler hariç hepsinin teker teker temizlendiğini tamamen doğruluyor. Ve 12 Ağustos ile 31 Ağustos 1915 tarihleri arasında kaydedilen gerçek zayiat listesi 11 subay ve 151 diğer rütbeli askerin öldüğünü gösteriyor. Bu toplam, Büyük Savaş'ta Ölen Askerler adlı bir veri tabanından alınmıştır. Yakın tarihli araştırmalarla desteklenen bu makale, belki de 5. Norfolk taburuna gerçekte ne olduğunu açıklığa kavuşturmaya yardımcı olabilir ve son derece kararlı bir düşman karşısında onların cesaretini ve azmini kabul eder. Steve Smith tarafından. Bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın bağrında huzur içinde uyuyorsunuz. Sizler, Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız artık bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Mustafa Kemal Atatürk'ün Anzak annelerine hitaben söylediği ünlü sözleri. Ve böylece bu topraklar zamanla düşmanların dostluğa dönüştüğü bir mekana da şahitlik etmiştir. Savaşın üzerinden geçen yıllar Türk ve Anzak halklarını ortak bir hüzün etrafında birleştirmiş, karşılıklı saygı ve anlayış tohumları yeşermiştir. Bugün her yıl binlerce Anzak, atalarının kanlarının döküldüğü bu topraklara gelmekte, Türk halkının misafirperverliğiyle karşılanmaktadır. Geçmişin acıları unutulmamış olsa da, geleceğe umutla bakılmakta, Gelibolu, bir düşmanlık değil, bir dostluk köprüsü olarak anılmaktadır. Çanakkale'de yatan tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun. Onların fedakarlığı, bizlere barışın ve dostluğun değerini bir kez daha hatırlatmaktadır.